Walking President ke United Democratic Party UDP ubak polong do ubolong ru Menteri Kesorkar Jela ulong ba ke jingklan jong ke UDP kan omna Islam namar katai ke politik upat bhur empat ba ke UDP kan sawan pai biang haba keren ha kesengi balang ubak polong do ulong ba man laki election ki bujulong ki judon bat penmi ya laki jong jing pengkendit na surprise ke jing mi jong ke UDP kum ke wei na ki seng rilum lamba ke jing job ya ki election MP ke berang syundem kala penting kena ba kalong ke seng ke beklan bor ulong ha ke politik ke judon ke jingkela namar kam don kono ru kaban nek sa jungnom empat kum taw wadah din kene ke jing syarin ngin sawan pai biang da ke jing job barok ki seng san pathai ki jumat kum kene ke jing yai lanti jong ke jing keu bat jing hiar namar kam don kono ru kabala ban syong ne bat kum kenuksa bawat menteri rambak du keri ula depan keren bat kop lupa ban job palat saus pangut hanrai mentapat ku haban persyang ban thau yu ke jing edai bat kiwei keseng bat thau sarkar namar ba ke BJP kam syem layo ye ke jing bun pat marwai ka jing job long ba upat bhur kam juna Islam ha ke politics kumta kane ke jing klan ke UP ro kan omna Islam la ong ba pol bat benrap bawat la kane kadai ke jing rem ka bahe ye ke UDP bat RDA hanrai ke UDP kan sawan pai biang da ke jing klan walaupun tip ban nak liang kinong lam ke UDP shen kin sia kendo nak benta ban ye tir janai halor ke baro namar ke jing syarim hi hak politics kalong tang sipor ulong ru baki don bun kidaw halor ke jing syarim no katong ke RDA uba Robert John Khajarin ha kene election MP kadai namar ke jing bom syem layok por bakaloi ban let yalap election ha kabau kertong ulala ban mi tang hadin ukala langkot bat baka jing let yalap election kalong tang ha ki jakayu klaim dala ban ngam ne let chakisnong githau syuk ulong ru baka UDP kadai keseng kabarim bat ka badang klan bat omla syuban ong batang na gejing rem ha ki election MP bakala telot namar kumbalong menta kadon hadu kad arngut ki MLA bat ru ki MDC ha ke HDC bat CHDC ka bapan i ya gejing klan jong UDP